Onyancha. Mwanche omorigereria bono abaseneta naboigo abachumbe nigo barachie gotianigwa rituko ria Alamisi chitariki 53 chi'omotienyi iga, ekero bono Doctor William Samoei Ruto nere arachie gotianigwa chitariki 13 chi'omotienyi oyo iga. Togotigana nayo nigo omogavana bw'ecounty ya Kiambu Kimani Wamatangi abeire gakoria eira yogochia korongeyia obokoreri ase eserekari y'ecounty eye ya Kiambu. Aya nigo ayakwana chingaki aumerana nabakori emeremo b'eserekari eyio korwa ase chisub-county chionsi chi'ecounty eyio Ase nonya nabo ateba buna baria boka oroboti rwabo rokoorokia obokoreri obuya nabwo barachie konyora ribaga ri'okorua obokoreri ase eserekari yaye. Mtu ambaye umefikiria ya kwamba kuna shortcut ya kujitajirisha ukiingia kwenye serikali ya county, ya kwamba ukipata kazi kwa planning ama kwa revenue ama kwa rates ama wapi kule kwa sub county ama wewe ni ward admin ati umepata shortcut ya kupata pesa, basi wewe tafuta hiyo pesa, lakini ukitafuta mchana na usiku ujifiche sana, kwa vile Wamatangi akikupata, mimi nitakuzindikisha mpaka nyumbani. I promise you. I will escort you home myself personally, and I will not even tweak an eye, neither will I blink wakati tunafanya hiyo, because we must restore this county. We are stopping and putting on suspension any foreign travel out of this country or even within that is not.